Жарадан мамыр жолдостарга салам айтабыз. Биз ошол Бишкек унаа базарындагы жолдун мойнунда турган унаалар өткөнкү базарга караганда бир аз көбүрөөк кирип турат. Ошондуктан бул тарапта дагы эти маршрутканын конечныйча унаалар көп коюлуптур. Ошондуктан ошолорду сиздерге көрсөтүп көрөбүз азыр. Баалар канча болуп атат? Арзан унаа издеген болсоңуздар видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Биз тартылабыз. Биринчи унаа Матизди көрсөтөбүз. 2008 жылы чыгарылган объем 08. Матизге кылкандар болсо көрүңүздөр, 135 000 сом. Бул жерде Subaru B4'in көк түстөгү универсалды көрсөтөбүз. 2000 жылы чыгарылган объем 2. Турбинасы бар. Сиздерге азыр бааларын көрсөтөбүз. Passat B3 седанын көрсөтөбүз. Жылы 88 жылы чыгарылган объем 1.8. Сыртынан абалы жакшы. Баасы 140 000 сом салыптыр ушундагы. Телефон номерлери кызыккандар болсо жазып алыңыздар. Бул жерде эски старушка Mercedes Benz универсал 88 жылы чыгарылган. Баасы келишимди да коюптур. Мында башка унааларыңыздар болсо 10 000 дагы бериши мүмкүн. Көрүңүздөр, бул жагында шофер жагындагы лобой түшүп калыптыр. Убактылуу пленка менен жаап салыптыр. Көрүңүздөр, ак түстөгү Матизеки Рейнс көрсөтөбүз. Жылы 2003 жылы чыгарылган объем 08. 160 000 сом салыптыр. Ички салондорун көрсөтөбүз азыр. Сиздин жарыңыз жакшы. Шаар ичинде издегендер болсо чалып сурашып көрүңүздөр. Такси кылганга. Бул жерде дээ Nexia бар экен. 2007 жылы чыгарылган объем 1.6. Газ бензин менен дагы жүрөт экен бул унаа. Түсү бозгуч сары түстөгү. Баасы канча болду эми? 160. Мазда 6000 көрсөтөбүз. 2003 жылы чыгарылган объем 2. 3200 доллар сурапты. 3200 доллар. Сур, мужикам. Бул жерде кызыл түстөгү Жигулини көрсөтөбүз. Жылы 2007 жылы чыгарылган объем 1.7. Болгон эле баасы 100 000 сом. Азыр салонун дагы көрсөтөбүз.
Шығасын бақ қой. Қатуатшы керек ба? Алыс қолдыңыздар. Мұна ұшында көріңіздар. Сан Сефира қара түстігі 94-ші жылы шығарылған Абен Меке. Сан Сефираға қызыққанлар болса, номер жазып алыңыздар. 130 мың сом. Көк түстігі Honda Odyssey-дің SK үлгісінде бұнан жатамыз. Жылы 99-шы жылы шығарылған. Объем 2-3. Бұлысыр. Сыртынан абалы жақшы. 165 мың сом. Привозный мотор. Бұл ұнаның моторы жан қойылып тұр. SK сау алыңыздар. Привозный мотор қойылып тұр бұл ұнаға. Бұл жерде Subaru Forester-ның ескі үлгісінде мұнан үстіне 98-ші жылы шығарылған объем 2, 5 турбина. 150 мың сом сұрап тұр, болған бас. Honda Сервіні көрсетіңіз. 96-шы жылы шығарылған объем 2. Сервисте суреттегі правая руль. Осы сыртынан абалы жақшы. Басы 3400 доллар. Көріністер бұл жолдың бойында көп арзан ұналар шығып қалады. Шында бұл ұнаны базар ішінен қарасаңыз 5400 жылыса 6000 долларды жазып тұрған болушы мүмкін. Ақ түстегі Honda Stream-ді көрсетіңіз. Объем 1.7 2001 жылы шығарылған. Мына үшін Stream-ді де көрсеңіздер болады екен. Басы арзан 2800 доллар сұрап тұр. Әкімің 800 қолы. Арзан стрим. Сұртында набалы жақшы. Бәлкен бір жерінен нұрылып краска болушы мүмкін, бірақ біз азыр қарап көргенде набалы жақшы көрініп тұрады. Жүрді Мерседес Бенсің старышқа әрес, переход қалысын көрсетіңіз. Неке 14 расход болады деп жазып тұр. Объем 3, бензин. Башқа ұналарға да алмашы мүмкін. Минави деп жазып тұр, көріңіз тұр. 5 ступкасы бар екен. Басы 130 мың сом, көріңіз тұр. Audi 100 бос түстегі универсал переходқа жылы 88-ші жылы шығарылған объем 2 коробкасы механика 60 мың сом сұрап тұр үшін ұнаға. Арзан Audi-ні кіміз деген болса сұрашына шалып сөйлесіп көріңіздер 60 мың сом сұрап тұр. Құрматты достар, бұл ұнаның окончательный басы 50 мың сомға бередіген. Сұрашына арзанына кем іздеп жатқан болса, шоған чалып сөйлесіп көріңіздер. Ақша керек дейді, сұрашына сатыш керек екен. Көріңіздер. Мерседес Бенс 230 көрсетіңіз. 90-шы жылы шығарылған жылы. Объем 2-3. Бензин. Басы 110 мың сом. Телефон номері жоқ қан екен. Телефон номерін айтпаймыз да, YouTube-тан көріп сізге шалышады.
704 30 04 14. Катуу катуу айтып коёбуз. 704 30 04 14. Ушул мерсти сурагандар көп болду эле. Кызыккандар болсо көрүп, салонду тартып коёлу. Пробег канча? 220 мың километр жүрдү. Жүз он миң сом. Биз акыркы унааны көрсөтөбүз. Сиздерге комментарийде сураган болчусуздар, ошо кандай аккордтун эски кузугундагы унаалар болсо көрсөтүп коебуз деп. Мына биз сиздерге көрсөтүп атабыз. Кандай аккорд 2002 жылы чыгарылган объем 2-3 провери кызыл түстөгү. Мында үстүндө люк дагы бар экен, көрүңүздөр. Басы 3600 доллар. Мына ушундай достор, сиздердин сурооңуздар боюнча арзан унааларды көрсөттүк. Мошкандагы кондишнигине келип калдык. 258-чи мошкала. Бул жерден 258-чи мошкала кетет. Ош базары, Арзу, ДР, чыгыш автобекети, ушул сыяктуу Восток 5-ке барган Кызыл Аскердин 3 мошкалардын аягына келип калдык. Биз эми эгерде арзан унаалар издеген болсоңуздар ушул жерлерден көрсөңүздөр болот экен. Кадимки эле эски эле эмес, жаңы унаалардын дагы срочно деп сатып жаткандар бар экен. Ошолорду көрүп чалып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Биз сиздер менен коштошобуз. Каналга жазылганды унутпаңыздар, лайк баскан унутпаңыздар, биздин каналга жазылыңыздар. Буюрса дагы көп унааларды тартабыз.